Marhaba bikum. Comme vous le savez probablement tous, ce reportage porte sur le gaming en Tunisie, qui est un sujet très important pour les jeunes, entre parenthèses geeks, tunisiens ou tunisiens. Donc, pour le reportage avec, on va vous présenter les différentes communautés, les salles de jeu et les divers clans et associations. Donc, pour commencer, voilà un petit bilan de ce qu'on va présenter. Donc, عندنا التاج Tunisian Association of Gamers اللي تعتبر أول association gaming تعملت في تونس. Puis, on a les communautés gaming, qui mettent Tunisian Clan et Tunisia Gamers, qui sont assez connus pour les activités au sein du réseau social Facebook. Et ensuite, on a les salles de jeux réseau, qui mettent Blacklist, fondée en 2009, et Tunisian Esports, fondée en 2011. Et aussi, Redline Gaming, une salle de jeux plutôt arcade, consacrée aux jeux PS3, qui met PES, FIFA et Street Fighter. Et enfin, l'association Jet, qui ne s'intéresse pas en premier terme au gaming, mais les jeux vidéo fassent partie de leurs activités. Bref, tout d'abord, je vais vous parler de la Blacklist, en tant que salle de jeu et compagnie événementielle. Et voilà ce que Keima va nous dire à propos de ce sujet. Bon, je me présente, Nafti Keima, Keima. Je suis le fondateur de la structure Blacklist et gérant de la salle de jeu en réseau Blacklist. En fait, Blacklist, on a débuté il y a 4 ans. On se concentre plus dans tout ce qui est gaming et tout ce qui est event, surtout Fitouns. Et en fait, l'historique interne a été fait l'organisation des tournois, que ce soit des tournois ponctuels ou des tournois avec des partenaires style Virtual Mania 1 et Virtual Mania 1, il y a en partenariat avec Blue Light Events, Tunisia Esports ou beaucoup d'autres organisations. Comme vous voyez, le Blacklist n'est juste une salle de jeu, mais aussi elle s'intéresse aux activités événementielles. Donc, on a aussi demandé à Keima ce que fait Blacklist réellement. Et voilà ce que je dis. Là, on va parler un petit peu de ce que fait Blacklist pour les gamers tunisiens. En fait, nous, ce qu'on a fait, on a fait un truc qui est un truc nouveau en Tunisie. On prenait en charge les gamers tunisiens, on prenait les meilleurs, les élites, les joueurs tunisiens. Et en fait, il s'agit dans la plupart du temps, puisque c'est des jeux collectifs sur le net, il s'agit d'une team. On la prend en charge et on lui fournit tout ce qui est connexion, bien sûr, on leur fournit aussi des pulls pour avoir une identité, bien sûr. Et puisque on est les sponsors officiels de ces gamers-là. Et bien sûr, tout ce qui est événement futur, que ce soit un tournoi ponctuel, ou une ligue, ou une méga LAN. Et notre objectif, c'était bien sûr être dans les premières places. Et en fait, puisque moi je suis à la base un gamer, j'ai beaucoup joué à Dota 2, à Dota 1 pendant des années. Et actuellement, je joue à Dota 2 et à 1. Je joue à Dota 2 puisque Dota 2 sur la scène internationale, elle a raflé tout, on la trouve fait toutes les compétitions, qui m'a le SWC, qui m'a CPL, qui m'a DreamHack. Hier, tardé de finale في DreamHack. Bon, hier, le reportage il sera enregistré et le 17 exactement. S'est déroulé la finale de DreamHack et en fait c'est un petit résumé de ce qu'a fait Blacklist pendant des années pour le gaming et la scène gaming Fitouns. Et bien sûr on travaille toujours beaucoup au niveau de ce secteur-là, où là actuellement nos activités consistent par exemple à une Fast Cup. En fait, c'est quoi la Fast Cup? C'est dédié à la discipline de Dota 2 et ça se déroule depuis, on va dire, 2 mois. C'est une ligue sur une année, on va dire sur 6 mois. J'ai raccourci un petit peu la ligue خاطر تعرف تونسي يقلق ماذا بيه معناها حاجه فيسا كحاجه elle demande beaucoup de temps sur une période assez longue يقلق فيسا donc j'ai raccourci le truc et en fait la discipline ça sera sur 2 jours معناها كيما نقولوا نهار الخميس ونهار الاحد. On a 8 slots. Les équipes ils font l'inscrit sur notre site.
plutôt sur le site de Gamemotion qui est notre partenaire officiel Gamemotion. Et bien sûr notre site à nous, c'est-à-dire blacklistgamers.tn, il est en construction là. Et en fait, les 8 équipes font l'inscription et on passe à une élimination directe, c'est-à-dire les parties se jouent en BO1. Et à chaque fois, on a un finaliste. Et chaque team qui gagne une partie, elle aura plus 3 points. Donc c'est un système de points avec un ranking. C'est-à-dire à la fin, tu as la première équipe avec tel point, deuxième, troisième et tout. Donc on peut dire que c'est un moteur pour les joueurs pour يحسنوا في التيم بلاي نتاعهم ويحسنوا في السكيل نتاعهم. Donc bien sûr ils se préparent pour une éventuelle compétition. Ça c'est pour la Fast Cup. On a fait aussi une ligue de StarCraft 2 puisque au niveau international StarCraft 2 elle a une tranche énorme. Il y a c'est-à-dire les médias et tout ce qui est sponsor, que les grands sponsors, on peut citer Razer, voilà, ils suivent beaucoup les joueurs de StarCraft. Et c'était le même principe que la Fast Cup qui se déroule actuellement. Et c'était juste une ligue. Les joueurs, il y avait 10 joueurs, ils jouent des parties avec un système de ranking. Et à la fin, il y a un gagnant bien sûr, et il y avait des prix à la fin de la saison, il aura une souris Razer par exemple, voilà le pack je dis de StarCraft 2. Ça c'est juste un exemple de ce qu'on fait, de ce qu'on travaille, surtout actuellement. Et aussi on profite de la technologie sur internet, surtout au niveau du streaming. On essaye de faire un streaming. C'est quoi le streaming? Le streaming, c'est par exemple tu as une finale et تحب العباد يتفرجوا عليها en ligne معناها مش juste يحل با jouer بيلقى lien يكليك ويقعد يتفرج على الفينال. Bien sûr on garantit les commentaires puisque un habite je stream le 1 et je commente les parties. Comme ça, il y a une ambiance assez attractive pour les gamers. Les gamers يعرفوا le stream بالكدا puisqu'ils tapent les meilleurs joueurs mondialement et international. Donc on essaie de faire ça au niveau national, c'est-à-dire en Tunisie. Car ça c'est, on peut dire, le résumé par rapport aux activités de Blacklist actuellement. Et on est aussi sur un projet, Inch'Allah fi Ramadan, un projet d'une ligue, Inch'Allah de LOL. Et ça va être très bien travaillé, et ça se déroulera sur 4 semaines, c'est-à-dire sur tout le mois. Et à la fin, on aura 3 gagnants, c'est-à-dire première place, deuxième place, troisième place. Et bien sûr, vous aurez plus d'informations par rapport à ça. Faites les pages internes, faites les sites internes. Inch'Allah, ça sera une réussite. Donc, كملنا مع البلاكليست et on doit admettre qu'ils font du très bon travail. Bonne continuation les gars et ربي معكم. Bref, donc je t'accueille à Tunisia eSports kif en tant que salle de jeu et aussi en tant que compagnie événementielle. Donc, on a eu l'honneur d'interviewer Marouane Matmati. وهو اللي باش يفسر لنا de quoi il s'agit exactement. C'est moi, Marouane Matmati, fondateur de Tunisia eSports. Une salle de jeu en réseau FIBARD fondée en 2011. On a créé FPS vu qu'après la rupture avec la Coupe de Tunisie, le gaming était en état de stagnation, les écoles de réacta, ما لقيناش moyen de réanimer la scène de gaming في تونس. Donc voilà, l'idée c'était au début qu'on a le fondateur de la salle de jeu en réseau في تونس, c'était au début des gamers. Ouais, j'ai décidé de poursuivre le chemin avec et de fonder ma propre salle de jeu en réseau. Et depuis donc 2011, on s'est spécialisé la carrière fait des tournois en passé, SLACFER, نخدموش برشا موبايل كيما لول ووركرافت. وتوا avec la tag ان شاء الله يرجع هكا حتى الجيمنج شويه هكا حي في تونس, on essaie de réanimer plus la scène d'un gaming en Tunisie. Donc, حسب سمعنا, Tunisia eSports mais juste une salle de jeu, mais qui met le blacklist, elle s'intéresse aux tournois et aux événements gaming. ترى نشوفوا شنو يقول لنا أبو à propos de ce sujet. Et pour ce qui est événements,
تعمل في تونس سبورتس سي ان ايفينمون سي اس بيان سور. بون العباد فدت ديجا خاطر ما عادش فما برشا دي تورنوا تاع سي اس دوبوي لا كوب وقعدت اون بيريود هكا 3 ans 4 ans فما بليش تورنوا معناها فهمت. وسيتي اون اوكازيون هكا باش نلموا الكوميونيتي تاع سي اس اللي فيو اللي هي اكبر كوميونيتي تاع دي جيمر في تونس. فوالا عملنا ليفينمون دونك سيتي ستريمي اون لايف دونك في الجو لا سال ايتي ستريمي عندنا برشا ما عملناش ستريمينغ في تونس دونك انا نسيت باش نعمل حاجه جديده. لي زيفينمون اخرين الكل كانوا زاد دي زيفينمون تاع اف بي اس تورنوا سي اس وبعد جات الفيرتوال مانيا اللي هي لمت بلوز او موان لي جيمر الاخرين في المارس تعاملت وتعاملت اون بروميير فيرسيون ساعه في الليله من بعد عملت اون اوتر فيرسيون لا اخرى زاده في المارس حبينا نلموا الناس الكل. فوالا كيما تشوفوا Tunisian eSports font du très bon travail aussi. أنا معاكم أبو et bonne continuation. توا نتعداو لنوتر سوجي اللي هو الريد لاين جيمنج. ومن غير مقدمات نخليو برهومي وليد هكا دروبوكس يزيد يعرفنا على الريد لاين. عسلامة برهومي وليد je me présente أنا فونداتور دو ريد لاين جيمنج. بون توا قاعدين نصوروا في لي لوكو جدد donc حابين un espace plus grand و حاسك باهي. تأسست Redline Gaming en 2012. Bon, c'était un concept plus ou moins traditionnel du terme. حابين نعملوا une effigie, un emblème tout un monde plutôt على الجيمنج. donc خلقنا Redline Gaming معناها بون اللوجو تنجموا تشوفوه. donc تلهينا plutôt في الكوتي تراديسيونيل معناها تاع الجيمنج خاطر بريستاسيون كونسول. دونك عملنا تورنوايات on a organisé des événements c'était le FAN 2012 عملنا l'Unplugged Game mais تقعد ديما حكاية structuration. Bien, il faut admettre aussi que Redline Gaming ne manque pas d'événements, donc خلينا نشوفوا شنو باش يقولنا دروبوكس à propos de ce sujet. بالنسبة للإيفينمون عملنا l'Unplugged Game c'était une journée arcade هنا في اللوكال تاعنا في سنتر عادة مازونوف. جبنا plutôt une communauté معناها assez bon timide à la base mais كيف تقول انت تلموا الناس الكل وحاولنا نخلقوا جو مع بعضنا فهمت. دونك عرفنا اللي نادر دراغونوف هو اللي هز التورنوا تاع ستريت l'Unplugged Game الاولاني. عملنا زاد الفان سيتي environ 300 personnes. فما ستريت فايتر فما تيكن سيتي تيكن 6 فما الفيفا. voilà donc c'était un bon souvenir معناها. il y avait c'était le frère de Nader Mahdi هو اللي هز ستريت فايتر وتيكن مهيب. والفيفا كوميونيتي فيفا نشكرهم برشا خاطر ils sont très structurés وفي les événements ils répondent présents. بالنسبة للستركتوراسيون نحبوا دي ايفينمون اكبر من هكا. نحبوا سبونسورينغ نحبوا بوكو دو مويان فهمت كيفاش. نعرفوا اللي كان فما سي تي جي في قبل سي تي جي في مشى مع سوا ديزون نظام سابق. دونك توا نحبوا نعملوا نوفيل كوميونيتي ودفعه جديده وتكون حاجه بلو بروميتوز كو سا خاطر جو فوز اسور اللي فما دو بوتونسييل فما de la fantaisie, فما de la joie في الجيمنج في تونس et je veux que ça continue وتتحسن أكثر. نجم نقولوا اللي les tournois Redline sont plutôt basés على tout ce qui est arcade baston. Donc si jamais vous êtes intéressé, allez visiter Redline Gaming à Centre Aïda Mazeneuv et تنساوش تقولوا مبروك لخوكم دروبوكس à nouveau local pour la salle. توا نتعداو البارتي أخرى من الريبورتاج qui porte sur les communautés sur Facebook. Puisque malheureusement, nous n'avons pas eu la chance d'interviewer Safouine Laderi, fondateur de Tunisian Clan, on va juste se contenter de parler avec Mouad Yaqoubi, l'un des fondateurs de Tunisia Gamers. Et voilà ce qu'il nous a dit. عسلامة اسمي معاذ اليعقوبي معروف بالتاج مون. عمري 21 سنة و étudiant administration réseau informatique في ليزي. العباد الكل تعرفني باسمي مون مش العباد الكل مي برشا عباد تعرفني على الانترنت على فيسبوك نوتامون.
comme étant joueur de jeux vidéo. أنا واحد من les deux fondateurs de Tunisia Gamers. اليوم معايا فرات جبالي و c'est un projet اللي بنيناه عندنا توا عامين وشهر pour être exact. و notre objectif كان أن مش نخلقوا ما أكثر نلموا الكوميونيتي التونسية نتاع les joueurs de jeux vidéo. Au départ كان objectif ثقافي أكثر من أي حاجة أخرى و par la suite ça a commencé à se progresser بالطرف لين Tunisia Gamers ولنا un groupe نتاع news feed نحاولوا on se partage les idées ou les informations ونحاولوا نعاونوا بعضنا نعرفوا مع بعضنا في les problèmes techniques في les avis وإحنا ماشيين. malheureusement ما نجموش نزيدو نقدموا في أكثر من هكا البروجي خاطر الحاجات اللي خممنا فيهم الكل nous demanderont un certain investissement وكيف ما تعرفوا un étudiant ما ينجمش يحط حاجة مكتوب باش يكمل البروجي. Par la suite, تعرفوني أكثر تولدت j'étais bercé في الجو فيديو من صغري. بديت نلعب كنت من الجينيراسيون اللي عرفت الجيم بوي القديمة الكبيرة اللي الفلوس نتاعها موف. تعديت بدي جو دو ديفيرون جونغ دو ديفيرون تيب. قضيت في حياتي أغلبية الوقت وأنا نلعب حتى الصحاب اللي عملتهم والصحاب اللي عرفتهم من بعد جيتي سيليكتيف واخترت كان عباد تلعب في لي جو فيديو. تغرمت من صغري تبعت l'histoire نتاع les maisons d'édition نتاع les jeux vidéo. عندي un certain background معاهم. عندي فكرة باهية على الكولتور نتاع الجو فيديو ما نقولش فكرة كبيرة مي باهية suffisamment. وش نزيدكم أكثر من هكايا معناها je suis passé par différentes consoles ou pour le moment je me stabilise à les jeux multijoueurs y compris les MOBA ou les MMORPG à l'ordinateur. Bien. Et si jamais vous demanderiez à Mourad de vous parler de la création de la Tunisia Gamers, voilà ce qu'il vous dira. والله كان نرجع بيك عامين وشهر التالي كيف ما قلت لك قبيليكا في البيت هذايا معناها فرات مرة تعدى وبيت بحذايا وكنا معناها زوز كونيكتي على فيسبوك عادة غزرنا لبعضنا كي العادة والعواد on parlait de jeux vidéo. جات الفكرة قلت علاش ما نسيت راهو إذا كان أنا ولا هو ما جات الفكرة علاش ما عندناش اون كوميونيتي نتاع جو فيديو في تونس. بون فات كنا نذكروا بالتاريخ اللي كانت عندنا تونيزيا جيمرز تونيزيا جيمز سامحوني ورويال جيمز qui étaient de grands serveurs نتاع كونتر سترايك واللي كانوا دو زومبلاسمون على الانترنت دو سيت سور انترنت اللي كانوا يلموا لي جوار الكل معناها متفاهمين سبيسياليزي في كونتر سترايك اي اونكور رويال جيمز هالف لايف. اما اللي كانوا يلعبوا في لي جو فيديو الكل كانوا يسيشونج الافكار ويحكيوا الغاديك. عاد غزرنا كي قلنا pourquoi on commencerait pas le projet احنا ما نعملوش الانيشيتيف هذايا puisque les deux organismes هذوما ما عادش موجودين. عاد on a créé le groupe بين صحاب في تفادليكا بين ضحك ولعب. وقبل كانت عندنا تشات بوكس في لي جروب فيسبوك كانت تتذكروا malheureusement désactive au bout de 200 ولا 300 membres. بدينا في حاجه نتاع تفادليك حاجه نتاع ترولينغ نتاع ديتونت نتاع ندخلوا نفصوا فيهم الغاديك نضحكوا نفدلكوا كل شيء. بدينا نبروبوزيو في دي جو اولد سكول من الاول باش نجموا معناها كيف نحلوا السيرفر ماكم تعرفوا ما عندناش اون باندويث تساعدنا على الاخر في لي كرياسيون سيرفر. لعبوا في دي جو كيف نري تورنمنت 2003. لعبنا سترونغولد كروسيدرز مع بعضنا. لعبنا ووركرافت 3 مع بعضنا ميم سي معناها سي دي جو نقولوا عليهم اليوم ديباسي. سيتي سوفيزون باش عملنا جو وضحكنا ك 30-40 personnes ما بين بعضنا. من بعد ça a commencé à prendre de l'ampleur. أكثر عباد حبوا يبرين بار في لي activités نتاعنا هذوما. أكثر عباد حبوا كي يبروفيت معناها من لي سوليوشن لي زاد اللي نعطيو فيهم على لي بروبليم تكنيك. خاطر شناهي الفكرة انا باغ اكزومبل عندي اون كونيسونس اون ايدي حاجه نعرفها وعباد ما عندهمش الكونيسونس هذيك كيف نجي انا ونبارطاجيها ويجي واحد اخر يبارطاجي اون كونيسونس اللي ما عنديش منها. فوالا سي ان بو لو برانسيپ نتاع البير تو بير نتاع التيليشارجمون. دونك اون كوميونيتي هذا يعرف هذا ما يعرفش اللي ما يعرفش يعدي اللي يعرف واحنا ماشيين. سي سا لو برانسيپ فوندامونتال اللي بدينا عليه. اون ا يو دي بروبليم الاول بالكل في الادمينستراسيون تاع الجروب نتاعنا سيتي اسي ديفيسيل خاطر بلي ياسر فما عباد وياسر فما عباد تجيري. دوكو دي زامي اون كومان لا انا وفرات كي سون يوسف الرعداوي ونواف فتاح وفخري هندي on les a sélectionnés باش يجريو معنا الجروب. on a mis en place un règlement on a essayé من بعد de tenir un rythme strict mais qui permet quand même انا سامحني مانيش نخلط انا خرج عبد من كوميونيتي على خاطر ترول صغير ماني مشكل باش يحشموا على روحه برشا نتاع تفادليكا. وفوالا كملنا بشويه بشويه. au bout de notre première année لمينا une communauté كبيره هزينا على World of Warcraft
والكوميونيتي نتاع ليغ اوف ليجندز اللي قعدت عملنا لها ان تورنوا. اي عندنا تورنوا بركه في الهيستوريك نتاعنا. On n'avait pas vraiment les moyens nécessaires pour نجمو نجيرو un tournoi. Mais bon, juste comme League comme نتوما توا prochainement mais très prochainement باش يصير فما un tournoi League of Legends باش نتلهيو كيف ما يلزم بالكوميونيتي naissante هذايا. Personnellement, je trouve que c'est une très bonne initiative et je vous souhaite bonne chance dans vos projets à venir. Et pour vous, cher public, si jamais vous avez un souci avec un jeu ou à votre PC, n'oubliez pas de rejoindre Tunisia Gamer sur leur groupe Facebook, ils sauront vous guider. Ensuite, je vais tarder l'interview avec l'association Japanese Events in Tunisia et je vous laisse avec Ziad Chebi qui va vous dire de quoi il s'agit exactement. Alors, Japanese Events in Tunisia est une association destinée aux fans de manga et de culture japonaise en général. Elle œuvre depuis 2010, néanmoins elle est inscrite au genre depuis début 2012. Son activité principale étant les événements liés à la culture et sous-culture japonaise. Bien, et on a ainsi demandé à Jet de nous parler encore plus de ses activités au sein de la section gaming. Et voilà leur réponse. Alors pour ce qui est gaming, nous avons fait quelques événements en se concentrant sur ce sujet. Le premier étant Gamers, tournoi de jeux vidéo. Ça s'est passé en mars 2011 et c'était un petit tournoi pour voir est-ce que le potentiel était là, sachant que nos tournois se basaient sur les jeux de baston et que c'était une première en Tunisie dans le genre. Et puis on a renouvelé l'expérience à Banzai, étant soutenu par Namco Bandai Europe, qui nous avait envoyé les lots pour les gagnants des tournois. Et c'était franchement réussi. Même on a pu projeter les finales sur grand écran devant toute une salle de cinéma. Et puis en décembre dernier, nous avons travaillé sur un autre événement qui s'appelle Retro Gaming. Donc pour le Retro Gaming, c'était un événement qui regroupait les différentes consoles et jeux de la période 8 bits et 16 bits. Donc disons que c'était une première aussi en Tunisie parce que regrouper tout ce lot de consoles et jeux, c'était énorme. On avait aussi pas mal de personnes qui ont venu jouer, découvrir ou des nostalgiques qui venaient redécouvrir les sensations des premiers jeux vidéo. Des premiers jeux vidéo, voilà. Sinon, notre dernier event, c'était la Gamers Party. Là, vu que hier c'était le 21 juin, donc c'était la fête de la musique, on a décidé de créer cet événement avec les différents jeux axés musique, disons. Donc par exemple Rock Band, Guitar Hero, Just Dance. Il y a aussi du karaoké pour les amateurs du karaoké aussi. Donc, كما غادي تشوفوا جيت يخدموا في خدمة ياسر منظمة، خدمة ياسر باهية. On vous souhaite bonne chance le DJ avec plus de succès. طيب باش نحكيو على un sujet qui est plutôt rare في تونس اللي هو البودكاست واللي يتمثل في des émissions audio, vidéo ou même audiovisuelles qui sert à faire passer un message au récepteur qui est bien évidemment l'internaute. Et معنا Bastien Saedi, aka Dragovar, qui est un podcasteur de jeux vidéo, signifie que ces vidéos ont pour but de nous présenter le gameplay d'un nouveau jeu ou à quelque chose du genre. Et voilà ce qu'il va nous dire. Salam, je m'appelle Bassem Saedi, j'ai 21 ans, je suis en bac plus 3 في l'éducation physique et sportive avec l'INEPS. Bon, الفكرة نتاع الشين يوتيوب نتاعي دراكور جيمنج بيسكو انا نتابع برشا لي جيم وكل شيء محلول برشا على الكوميونيتي الفرانكوفوني نتابع برشا غادي الوغ جاتني ليدي بوركوا با نعمل شين فيها دي جيم بلاي دي تيست دي تريلر اي تو بيسكو في تونس ما عندناش منها برشا عندنا جوست كيلكازان هكا قلت pourquoi pas معناتها جو ملونس في الحكايه هذه وافيك ليد معناتها نتاع كيلكو زامي زادو شجعوني بشويه بشويه ان شاء الله نلقاو سوكسي ونتعرفوا. Eh ben mec, considère-nous aussi comme tes amis
باسكو حنا زاد نشجعوك على حكايه كيما هكا اي بون كونتينياسيون. بريف تعاودوا باش نحكيو على التاغ لا فاموز اسوسياسيون تونيزيenne des gamers. معنا bien sûr Amin Ghadab, le président de l'association, qui va nous présenter le projet. Donc l'idée pour l'association, c'est nous نعملوا de grands événements. خاطر احنا تعرفنا على بعضنا plusieurs organisateurs de tournois. ولقينا اللي معناتها à certains moments on doit progresser. باش نقعدوا juste في des petites LAN ولا des tournois en ligne donc فما برشا جوارات معناتها بداو يقلقوا شويه من الريتم هذاك. Et donc on a décidé de se rassembler donc on a une association, on l'a appelée TAG, Tunisian Association of Gamers. Les objectifs bien sûr c'est de promouvoir le sport électronique, donc plutôt l'aspect sportif des jeux vidéo. On va essayer d'organiser de grands tournois. Donc on va dire un petit scoop par rapport à l'événement pour le mois de septembre. Donc, on a des dossiers de sponsoring. On est en train de prospecter les sponsors. Ça avance très bien. Inch'Allah, d'ici 2-3 semaines, on peut vous annoncer une bonne nouvelle. Bien. Et à part Amin, Zed, on a interviewé les autres membres de la TAG. Et voilà ce que chacun d'entre eux a dit à propos de cette initiative. Là, on va parler un petit peu de l'association TAG. En fait, l'association TAG, c'est un sujet très important, bien sûr, surtout pour les gamers, surtout pour nous. En tant que, de un, on est des gamers à la base, et de deux, on est des organisateurs, et on essaie de pousser les gens à donner de la crédibilité au gaming en Tunisie. Pourquoi donner de la crédibilité au gaming en Tunisie? Parce que, on va dire, il y a le skill. Il n'y a pas beaucoup d'organisations, mais il y en a quand même. Et on peut arriver à faire vraiment un truc énorme si on se réunit. Et c'est bien sûr les sponsors, ils nous suivent dans le truc. En fait, l'organisation TAG, c'est le nom de l'association. En fait, c'est la première association Fitounes Label Gaming dédiée pour le gaming en Tunisie. Il n'y avait jamais eu d'association pour les gamers ou pour le gaming. Et moi, je suis membre depuis la création de l'association qui a été créée récemment en 2013. Et en fait, mon travail consiste à s'occuper de tout ce qui est organisation des événements liés à la TAG. J'ai été contacté par Safwan Ladhari et Amin Ghadab, qui sont deux membres de l'association tunisienne des jeux vidéo, TAW. وحكينا على un projet يظهر لي ملون un projet نتاع fusionnement بين plusieurs communautés de jeux vidéo. معناتها نحكيو على Blacklist, Tunisian Clan ou Tunisia Gamers. هذا من بعد il s'est avéré après évolution du plan أنا باش تولي une association كاملة. و ayant pris part في البروجي هذا j'ai été nommé في ديسمبر اللي فات خديت الرول نتاع responsable communication في l'association tunisienne des jeux vidéo. اليوم بون تاغ معروفة، سي اون اسوسياسيون اللي اسمها قاعد يتلاوح بين العباد تحكي عليها شناهي التاغ، اش تعمل التاغ، فاش تنفعني، سورتو مع الكامباني نتاع لاديزيون نتاعها اللي مازال كي كملت، برشا عباد سالت السؤال هذا. بون تاغ سي اون اسوسياسيون كي ا été fondée par des personnes investies أكثر من أي حاجة أخرى، je dis bien investies في الجيمنج، و plus précisément l'e-sports. كيف ما نعرفوا لي سبورتس اليوم خذاو اون امبلور مونديال، في العالم الكل العباد قاعده تحكي على لي سبورتس، في العالم الكل العباد قاعده تشارك في لي سبورتس. شنو هو لي سبورتس؟ لي سبورتس سي لي جو فيديو كومبيتيتيف اللي يوصلوا لان نيفو نتاع بروفيسيوناليزم. لو بروفيسيوناليزم سو ني با تقول واحد بروفيسيونال مش معناه النيفو نتاعو عالي، كيف تقول واحد بروفيسيونال تقول يعيش ويتنفس وياكل بالجو فيديو. هذا اللي يحكي فيه. كيف ما تقول انت باغ اكزومبل ميسي سي ان joueur de football professionnel. Un joueur par exemple par League of Legends professionnel, c'est une personne qui est sponsorisée, payée et dont le travail est de jouer à League of Legends par exemple. Donc les objectifs internes sont vraiment très simples. On souhaite encadrer le joueur نتاع jeu vidéo قبل اي حاجه اخرى، خاطر كيف ما تعرفوا كيف ما يكون باهي العبد jeu vidéo كيف ما نجم يكون نوسيف ليه. Donc on est là pour le guider
ou باش on l'encadre. Deuxième chose, on est là pour essayer de répandre la culture نتاع le gaming في تونس ونتاع les sports في تونس. خاطر الجو فيديو قبل ما يكون اون اكتيفيتي راه عنده باك جراوند كامل نرجع بكم للعوام 1950 quand on a développé le premier jeu vidéo على ان كالكولاتور اللي كان نتذكروه هاكا زوز عصيف لي بور نتاع ليكرون ويبداو يتلوحوا في كره لبعضهم. دونك فما باك جراوند كامل كولتور كامله معناها حاجه اكبر من اللي قاعدين نشوفوا فيها اليوم. وباقي من les objectifs نتاعنا c'est de créer quelque chose qui unirait les joueurs نتاع jeux vidéo في تونس واللي توصلهم كيف باش نقولوا الكلمه على فم ما لقيتهاش باش نوصلوا ممكن نيفو نتاع لي سبورتس في تونس يتشاف كيف ما حتى نو سريس كو لو كار ولا لا موتي نتاع اللي قاعدين نشوفوا فيه ان اوروب وفي الازيا وفي امريكا. Allez, خاطر سامحني, on a le niveau, on a la compétence, on a le potentiel, on a la possibilité. Pourquoi ne pas en profiter؟ رسول الله معناها علاه ما نوصلوش جوا في تونس، فعوض يقعد نهار كامل يبكي ويغزل يا ربي علاه ما نوليش كيف جوري في البلاد هذا، يا ربي علاه ما نعملش هكا، نعطيو احنا البوسيبيليتي. علاش لا؟ كيف نخمو في لي في العباد اللي حالين دي سال نتاع سيبر كافيه ولا دي سال دو جو ريزو، علاه خويا ما نعطيهمش البوسيبيليتي باش يعملوا اون اكسبانسيون لقدام. Il y a la possibilité, allez ne pas en profiter. Et ça, c'est quelques-unes des raisons اللي تاج تخلقت فيها. أنا puisque موجود en tant que responsable communication واضحة معناها في كلمة بركة، mon objectif est de communiquer. مجعول باش نوصل une information للعباد اللي تتبع في التاج والعباد اللي تحب تعرف شنو هي التاج. دونك فورسيمون باش تراني موجود برشا في لي سيمينار، موجود برشا في لي ريونيون، باش تلقاني موجود برشا في tout ce qui est interaction ما بينات الميديا ou l'association tunisienne de jeux vidéo. En espérant que j'accomplirai ma tâche avec tout en étant fait niveau les collègues et les supérieurs. Pour ce qui est de la Tunisian Association of Gamers, le secrétaire général de l'association, c'était au départ une idée d'un président de l'association, Amir Hakab, où on a décidé de faire de structurer le secteur de gaming في تونس وهكا نعمل une association on peut gérer les clans ou les communautés في تونس. Ce qui est de la tag, je crois que c'est le seul projet اللي نجم ينهض هكا réanime شوية السن تاع جي فيديو في تونس. خاطر بعد لا كوب كيما تعرف الناس الكل قعدنا كل كونسونطري في لي سال دو جو، دونك لي زيفينمون الكل كانوا يتعداو في الاعلان وما فماش هكا ان كونت ايفينمون اللي باش يعاود يشجع العباد باش تعاود تلعب. معناها اللي تسالوا يقول لك فماش ايفينمون كبير، فماش ايفينمون كبير كيما لا كوب دو تونيزي، فهمت؟ قد دونك المعضله الكبيره هي ايفينمون كبير بيان سبونسوريزي وبيان اورغانيزي ديجا باش نعاودو نقدمو هكا، ولا حتى ناخدو شويه فيزيبيليتي لبرا، فهمت؟ الناس اللي تلعب لهنا جوست اونلاين معناها ما عندوش حتى طموح اخر باش يلعب تورنوا يهز تورنوا فوالا، فما فماش ان بخي يربحوا ولا ساغيت لا، فهمت؟ قبل كانت كوب تونيزي عباد تخرج لبرا هكا فما موتيفاسيون كبيره، فهمت؟ حتى الكوميونيتي كانت ملمومه قبل اكثر. دونك جو بونس كافيك لا تاج ان شاء الله ان شاء الله باش نقدموا برشا في الجيمنج وصلوا هكا نعملوا حاجه باهيه ان شاء الله. Je dois admettre que c'est de l'excellent travail les gars, vous êtes très ambitieux, alors je vous souhaite bonne chance dans vos travaux et on espère vous voir en acte très prochainement. وهو يجي منه reportage على الجيمنج من غير المادة الخام اللي هي les gamers. هاوك علاش on a aussi interviewé les communautés Blacklist avec la présence de Kaima. Et voilà ce que ça donne. Donc كما تشوفوا جينا نحكي مع الكوميونيتي تاع Blacklist اللي هما quelques gamers. ونبداو مع سي عدنان باش يعرفنا. عسلامة، on est une petite communauté تاع LOL تاع quelques jeux FPS معناها مخالطين على الاخر. فهنا نهار كل نجيو في البلاك ليست معناها هكا ديما مع كريمات. Donc on va parler un peu des jeux اليوم مع بعضنا on va se poser quelques questions. Mademoiselle, كنا تقول لنا كيف مثلك بلاك ليست؟ Bon, Blacklist, c'est un bon repère pour les jeux vidéo. Donc, Blacklist, عرفت أنا معناتها déjà أنا عرفت League of Legends من Blacklist. عندي خويا نجدو هنا الشيء دونك عرفت وتعمل دي تورنوا وكل مرة تعمل تورنوا ومعروفين
تعمل du streaming de League of Legends ou tout ce qui est معناتها jeux vidéo. دونك تو باش نحكيو على الفينومين ليج اوف ليجندز في البلاك ليست، ما اللي مناعي تقدر تحكي لنا عليه؟ League of Legends, c'est un jeu de LAN. T'arrives dernièrement, il y a 2 ans, ok. Quoi? C'est bon, vas-y. ماهوش كيما هو انت تعمل بيرسو نتاعك تختار دي بيرسو موجودين ديجا فما اي جي كيري فما ابي كيري فما تور فما سيبور فما جانجر الماب نتاعنا صغيره مش كبيره وجو هذايا بريسك يعني الى لا كوت ان سو مومون باسكو سي لو جو لو بلو جوي او موند. حتى في تونس الكوميونيتي قبل كانت كوميونيتي تاع سي اس وتوا اكتويلمون ليغ اوف ليجند هي نجمو نقولوا سي البروميير جو جوي en Tunisie. Femme à communauté exponentielle surtout ces dernières années. On peut le remarquer avec les événements de Qadr Saïri. Déjà, femme باش جماعة كما نقول من وسط تونس معناها que ce soit في الساحة سوسة ولا جيبس ولا المظاهر توا يلعبوا دوتا 2 à part les jeux FPS Call of Duty. Bien sûr, femme باش يلعبوا فيهم que ce soit sur PC ولا que ce soit sur arcade معناها على البلاي ولا Xbox. Ce qui est vraiment très intéressant, le gaming il évolue de la part de base interne. هي الجوار كما تراها كيما نبني هكا قبل ما كانش يصير هكا جوست يلموا بعضهم باش يجيو يلعبوا طيحات كيما نقولوا ان ديمونش ولا في لي فاكونس واحد يجيو كان فما تورنوا ولا سينون الكليونتيل نتاعنا نحن بلاك ليست هي بيدها اما توا معناها سي ديفيرسيفي معناها بيسكو لي جوار والعباد اللي قاعدين يلعبوا في اللول كثروا ما عادش جوست اون كوميونيتي صغيره ريسترانت ولات برسمي كوميونيتي كبيره بالدي بالقدام سكي نو في بليزيور بيان سور. On essaie bien sûr de changer ou on crée des événements avec ça sera un moteur libre c'est pas juste pour le fun mais ils savent qu'à la fin de la compétition là je me suis faire bien sûr c'est ouvert à tout le monde. كيما عندنا لول تعرف في تونس بالبداية فما دوتا 2 زاد قاعدة تخرج معنا مسيو الفيعتوين نقدر تحكي على دوتا 2 بلاك ليست. دوتا 2 ساعة بلاك ليست هي تمثل روبير باهي برشا للجوار التونسيان هي سيبورتي بالكدا الجوار التونسيان بالنسبة لدوتا 2 راهي جو باهية برشا هي مأخوذة شوية بركة من اللول وبدات الروبير نتاعها دوتا 1 اللي هي عندها برشا اللي طلعت وركرافت 3 هكا وحسنوها شوية بالفال الواحد ولاو برشا عباد يلعبوها. صحيح مش برشا ما كي يتلموا يعملوا في تونس تبداو يكثروا بالكدا قبل وقتها في دوتا 1 زانيتي وقتها كان 3 ايكيب هكا توا 8 6 ايكيب هذوكم باز يشاركوا في فاست كات تاع l'événement اللي يصير chaque semaine jeudi ou dimanche. Vous pouvez le suivre bien sûr live streaming على الشانل نتاعنا. sinon فما بالرسمي برشا عباد كيف زاد من سوسه من جالس في بلايص الكل معناها في وسط تونس معناها ce qui est très intéressant. Le gaming ça s'arrête pas juste à une seule discipline que ce soit le c'est vrai que le الناس كلها تلعب فيها ما فما دوتا 2 فما فما 20 في الديسيبلين كل واحد شي يحب. انا اكزاكتومون انا بيرسونيلمون لعبت قبل دوتا 1 بريسك 6 سنين وتوا دوتا 2 ان ودمي سي ديجا علاش برشا ديجا ملي طلعت نحن الكلي بيتا دوك جاونا ماخر كل واحد عام واش كل واحد شي يحب. On avait commencé festif كنا قاعدين الكعب قاعدين الكعب نفس الكعب دوتا 1 اكزاكتومون ما يعرفهم كيما برشا سامي نفسهم اول ما طلعت دوتا 2 في تونس كانت 3 ايكيب نفسهم نزيدوا 6 ايكيب اخرين دونك نشوفوا ليفوليسيون تاع الجيمنج في تونس معناها الناس الكل ولات الاوز معناها تيليشارجي جو اون بليس سي فاسيل سي فري تو بلاي ماهمش فلوس والناس الكل سون انتريسي باش يمشيو يشوفوا الكوميونيتي معناها يبدا يلعب بالسيس من بعد يشوف ديجامي نتاعو على الجو من بعد تولي كوميونيتي صغيره من بعد تكبر من بعد يتقابلوا في دي زيفينمون كو سوا كبار ولا صغار دي ميني تورنوا باغ اكزومبل البارح نص elle a organisé un tournoi في الماس il y avait 8 équipes où il y avait un prix à la fin bien sûr c'était bien organisé j'ai streamé la finale c'était bien organisé معناها هذه كما نقولوا initiative prise par un joueur joueuse de LoL. Ce qui est bien dans le gaming, mais je ne sais pas si il faut savoir que le sexe n'a pas d'importance au niveau du gaming. Juste
دوكا زعما نحن بلو حتى لا عندي ولا الحكايه انت دوبا ولا حتى كل سيبور طفله سيبور بالنسبه للدكه طرف السيبور وانت شنو تلعب شنو بس تبع الكيل وانت بركة الله مسألة هذا واحد سبورت نحن سبورتيو بالنسبه للدكه فما سبورت بي برشا اليوم انتوما بلاكليس يعني كل مره يشجعونا شويه دي فاسكاب واحد من بعد شويه فما تورنوا ناسيونال ان شاء الله خير ان شاء الله نقدروا نشاركوا فيه سي جوست لو ديبي بالرسمي سي جوست لو ديبي ان شاء الله تولي انترناسيونال وان شاء الله نشوف في لول دوتا فما دي كومبيتيسيون في الاف بي اس كل شيء مالوروزمون في الاف بي اس نقصد شويه باش نحكي لك انا الاف بي اس كانت اكثر لعبه معناها اكثر حاجه جوي في تونس بابور سي اس سي اس معناها عندها كما نقولوا الناس الكل تحب تلعب سي اس الناس الكل تلعب في سي اس لي غران كومبيتيسيون لي غران كومبيتيسيون يصيروا فيهم كلهم سي اس اما فما سي اس جو كي جات توا اكتويلمون مش لازمها ماتريال انفورماتيك كاسك شويه جرافيك كاس حوالها كاريت هذاك و اون بليس لازم تشريها سور ستيم فهمت ماهيش غراتويت ماهيش غراتويت كانت غراتويت حاجه اخرى اما هي فما برشا يلعبوا اي هذوكم ماهمش اون لين يلعب يحط على البلاي ويقعد يلعب هو صاحبه بحق هذيك مشكله تلقى كوميونيتي صغيره برشا قداش نبيع نحكي كوميونيتي راه فما في اللول فما دي ميليي دو جوار في تونس دي ميليي فما دي ميليي دو جوار بلاك اوبس 2 sur Steam توا في بلاك اوبس 2 pour l'instant j'en connais 5 مش تحكي في PS3 وعلى البي سي مش Oui, bien sûr, mais non, sur un PC, c'est pas du tout facile. فهمت هذاك المشكل. حاسس هذيك الكوميونيتي في الديسيبلين كلهم نحن نسري باش نشجعوا الناس الكل باش يلعبوا ويدخلوا في العالم نتاعو في الموند نتاعو. ان شاء الله يكبروا ويتحسنوا كيما برشا. Bien évidemment لازم نختموا الحوار باللي ليج اوف ليجندز تحتل المرتبة الأولى على الصعيد التونسي. Et enfin, pour conclure, وكما يقولوا وختامها مسك, on a demandé à nos interviewés qu'est-ce qu'ils pensent et شنو يستناو من الجيمنج في تونس. Et voilà leur réponse. Au niveau des joueurs, Inch'Allah, باش نحاولوا on les encadre plus باش يولي عندهم un statut juridique. هكاك ينجموا ils peuvent prospecter des sponsors باش يعاونوهم يوفروا لهم الماتريال يوفروا لهم les bonnes conditions pour progresser dans leur jeu. Il y a des sponsors qui sont plus ouverts donc, à ce niveau-là. Par exemple, SBS informatique. Déjà, elles vendent des accessoires pour les gamers, du matériel professionnel pour les gamers. Ou déjà, il nous a beaucoup aidé Iqbal ou Tawazada. Ou fama aussi d'autres sponsors, Inch'Allah, à fur et à mesure, la communauté des gamers, Inch'Allah. Alors nous, ce qu'on fait, c'est on est des organisations bien structurées et ce qui manquait en Tunisie, c'est-à-dire le gamer tunisien, il y a la qui est sur le net, une fameuse organisation qui est structurée qui le prend en charge pour par exemple faire des compétitions internationales. Le but interne, c'est ça, on prend en charge les gamers tunisiens, surtout les élites, et on essaie de les faire participer dans des événements internationaux, par exemple on va dire le DreamHack, voilà, le SWC, pourquoi pas, puisqu'ils auront de un la manière de faire, et bien sûr ils auront derrière eux l'organisation et la structure principale, on va dire, que ce soit Blacklist ou TAG ou n'importe quelle autre organisation qui va les pousser à aller jusqu'à
a des objectifs que وحدهم ما ينجموش يحققوهم. Bien sûr, وحدهم ما تفقش. لازم un groupe bien structuré pour arriver à de tels objectifs. C'est ça notre truc, c'est ça ce qu'on attend les gamers internes. Les gamers internes, ils doivent prendre ça au sérieux et pour qu'on travaille là-dessus et bien sûr pour qu'on réussisse à atteindre nos objectifs. Et bien sûr, on va les atteindre, Inch'Allah, juste un petit coup de pouce et c'est bon. Pour ce qui est des attentes, on est un gaming في تونس. Sincèrement, ما نتوقعش حاجة كبيرة déjà على خاطر ديما فما premièrement فما un problème de mentalité معناها عندي سبونسور تمشي للسبونسور يقول لك شنو هو الحكايات هذوما الوعب تاع ولاد صغار ولا فهمت il donne pas assez d'importance le côté gaming tandis que هو c'est un business qui génère plus de profit que l'industrie des films معناها برا فهمت فما des fédérations فما des associations pardon برا اللي هي بالشيء هذا فهمت فما دي بيجي كبار قاعدين يتحطوا شوفوا جوست لي سبونسور شوفوا لي شين اللي تعديو اورو سبور ما نعرفش انا بي بي سي اللي هو فهمت لهنا في تونس حتى باش تعدى ممكن بور 5 مينوت التلفزه نتاع تونس اللي هي معناها حاجه هايله ديجا ما تنجمش فهمت دونك ان شاء الله هكا يعملوا لنا لفته هكا شويه بالجيمنج في تونس على خاطر حتى كان ما يراووش اون طونك هكا موتيفاسيون لي جون ان شاء الله يراوهم اون طونك بيزنس ما يصيرش خليه يتحركوا شويه هكا. فاش نستنى من لي سبورتس في تونس؟ باش نجاوبكم باش نعطيكم دو ريبونس ان فيت. الريبونس الاولانيه من عند مون الجوار قبل كل شيء ساعه. انا نستنى خاطر بيسكون لي مويان واليوم نعرفوا محلولين كولتوريلمون على اللي صاير لبرا ونعرفوا شنو اللي قاعد يصير لبرا au niveau de l'e-sports. Je ne m'attends pas moi à ce qu'on suive leurs traces ou à l'échelon باش نوصلوا احنا en tête نتاع l'e-sports. بون كاللغه نتاع على تيت دو لي سبورتس في الموند العربي وفي الافريك معناها علاش تونس ما توليش ان بول نتاع اي سبورتس سان غير معناها تونس ماهوش هازين نقفها ولا حاجه اما برجوليه تونس a toujours été la première à prendre une initiative ولا ما كيشوفها باغ اكزومبل ميم سي اون اون انساتيسفي توا تلقى ليكيب ناسيونال نتاعنا تلقى اغلبيه الوقت من اكثر العباد اللي واصله في الكوب دافريك في الكلوبينغ كنا من اكبر لي بول نتاع الكلوبينغ على ما نوصلوش في لي سبورتس من اكبر بول نتاع لي سبورتس في الافريك وفي الموند العربي نوليو احنا بورتاي سي لا موندre des choses de laquelle je m'attends من عند لي سبورتس في تونس en tant que si je peux être considéré comme un organisateur, chroniqueur, testeur de jeux vidéo ولا اللي هو كيما اي واحد يعرفني je m'attends à ce que لي سبورتس يعطينا اللي ضيعناه في العوام هذوما والله تجي تشوف عمري 22 سنه براتيكمون 22 سنه عديتهم نلعب في لي جو فيديو 22 سنه منهم ممكن دي موان 14 15 سنه على الاقل زاد نلعب وحدي على الاورديناتور ولا على الكونسول في داري نحب حاجه نحب لي سبورت يوصل بينا انا كيف ما العباد اليوم بالكره تلم قاعده في القاوي وتلم في التيرانات وتتلم البر في الحوم ويحكيو ينبروا على ليكيبات اللي قاعده تكور وتلعب نحب انا نهار اخر نتلم مع اصحابي في قهوه كاس تي ولا كاس قهوه نتفرجوا في الطرحه كيما تاع ليج اوف ليجندز توانسه تبدا قاعده تلعب à l'échelle internationale يلعبوا مع ايكيب برانيه ما نعرفش se disputent un titre تونسي deux équipes توانسه un très beau match معناها نبداو نضحكوا وننبروا انا وصحابي من غاديكا ce serait vraiment معناها ممكن mon rêve ultime معناها par rapport لي سبورت في تونس ce serait quelque chose que je voudrais vraiment voir arriver واكثر حاجه معناها qui serait la plus touchante c'est que انا عندي يد في الحكايه هذايا و que j'ai un rôle à jouer في الحكايه هذايا une fois كان وصلنا للحاجه هذايا معناها بون ديجا انا كو جون سي امو توا كان كنخمم فيها خلي عاد كان تصير. بالنسبه لينا نحن ريد لاين جيمنج بون عندنا لو بوبليك اللي نشوفوا عند الناس الكل هو البوبليك تاع الفيفا البوبليك تاع البرو توا وصلنا البرو 13 والفيفا 13 فما توجور ان كونفلي ما بين جماعه البرو وجماعه الفيفا دونك نحن سيمولاسيون توما اركاد نحن كونامي الاخرى اي سبورتس اي سي بيان فهمت كيفاش بالنسبه انا بلوس سبيسيالمون اون طونك فاوندر ريد لاين نحب كو سا سي ديفيرسيفي شويه ما نقعدوش الناس كل كوره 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 نحب الناس تلعب اركاد نحب الناس تلعب اف بي اس كول اوف ديوتي بلاك اوبس 2 باتل فيلد فما دي لان عملنا اخر مره سونداج في الباج اول وحده هي الباتل فيلد
دونك اي بوركوا با معناها دو نوفيل اكسبيريونس خاطر قعدنا كيف يقولوها ناكلوا في البيت نعاودوا في الواحد وهذا ما يكون معناها بوسيبل و بروميتور كان كي نعاودوا نعملوا دي تورنوا ونكونوا بريزون بور لي ايفينمون هكاك الناس تتغرم بلوز او موان ميرسي. Donc, on voit que dernièrement, il y a de plus en plus d'événements gaming en Tunisie. On trouve que essentiellement ailleurs, c'est des tournois pour des jeux comme LOL ou autres. Nous, pour citer que la Jet, par exemple, nous sommes spécialisés dans les jeux de baston et c'est ce qu'on trouve ici. Hein. Pour ce qui est du niveau du gaming en Tunisie, personnellement, je trouve qu'il y a quelques gamers qui sont vraiment spécialisés sur le sujet, qui s'y intéressent beaucoup. Mais bon, aujourd'hui, tous les jeunes s'intéressent au gaming, mais pas de façon comme on voudrait le voir, quoi. Ça reste superficiel en général. On s'y intéresse pas de façon un peu professionnelle, d'où l'absence des cursus universitaires sur le sujet et d'où l'absence des boîtes de développement de gaming en Tunisie. Mais bon, je pense que pour les années qui suivent, ça va se développer, surtout avec des initiatives comme celle de notre association. Et j'espère que ça va évoluer dans le côté positif. Voilà. Là, concernant le gaming في تونس نقول malheureusement في الشامبيونات التونسي دي جو فيديو صارت en 2009 من بعد وقفت ce qui est dommage على الاخر mais bon espérons que ترجع ودايوغ فما برشا عباد فما برشا مشاكل من لي سبونسور يقولوا شنو هي حكايه لي جيمر شنو حكايه الجيمنج وكل شوفوا حكايه ثانيه كو راهي كوميونيتي كبيره وراهم عندنا دي جيمر في تونس قويين برشا عندهم بوتنسيال نجم يوصلوا يلعبوا حتى ليشيل انترناسيونال جوست معناتها طالبين جوست ان كود بوس هكا وشويه انكوراجمون وكل سينو البوتنسيال موجود وان شاء الله المساج يكون يوصل لي جيمر الكل. سي بون. كما تشوفوا زاد نحكيو على شنو يستناو لي جيمر من نيفو جيمنج في تونس. دونك سي عدنان تفضل. Donc, pour commencer, c'est surtout le sponsoring Linux. Au niveau international, presque, on remarque bien, surtout Dota, LOL, etc., qu'il y a des serveurs européens, américains, etc. Mais on a l'Afrique, on a un truc du genre, même l'Afrique du Nord, on a donc, nos chaînes, tu as un tournoi, est-ce que le support les Ah non, فما برشا حاجات حيت فيهم كوتي ماتيريال في بالي معناتها الكارت جرافيك باهيين وكل شيء بون ساعات كوليكسيون لا بحق معناتها نورمال في كل بارتي توقف 3 fois 4 fois minimum زادا مش حتى حكاية و لي زورديناتور لي بوكس بلات وكل شيء بون كي معناتها لوكال وكل شيء بون فما دي لان باهيين كيما بلاك ليست انسومنيا ولا دومادير مي ابار سا انا ما نعرف حتى واحدة أخرى باهية نحبو كي عطونا انترناسيونال ولا حاجة كي معناتها تشجعنا باش نوليو معناتها باش نوليو أقوى ونوليو باش نشاركو مثلا فما تكون في الطورنوا هذيك فما دي كونديسيون معناتها مش تكون انت لا انت بديت مثلا لول ولا دوتا ولا حكايه لك عام فهمني سي بون انا توا حاضر للتورنوا هذاك فهمتي دونك فما حكايات مثلا بار ديفيزيون ولا حكايه ديجا التورنوا هذا حبيت نعملها بار ديفيزيون مش مثلا برونز كونتر ديامون يعني نورمال هذيك في 20 مينوت توفى يخرج واحد فرحان فهمني وساوي انا برو كل شيء يخرج واحد يفشل مش حمله شنو معناتها يبدا يوفى السكور 10 à 27 2 normal. Ouais, là, c'est pas malheureusement, t'as كيما نقولوا خمسة معروفين هذوك هما اللي يربحوا لي تورنوا الكل والبقية الكل نعطوهم حاجة كلها. وي effectivement. التيراج au sort ماهوش قاعدين.
دونك ديجا فما تورنوا قاعد يصير الجمعة هذيا تبع السعودية وحلوة على الآخر خاطر السعودية كون فهمت هذاك علاش احنا نحب ما ديما نقولوا السعودية ولا السعودية عاملين شو هو سيتان معناتها تورنوا اوني معناتها اوني كل واحد في دار ادوميسيل وجاوب باهي مي لو غانيان ياخذ كل باغ بيرسون 700 معناتها 700 دينار فهمت علاش حسبك خاطر سيتان تورنوا ناسيونال معناتها جاوب باهي يكونوا هكاك نورمالمون فما ان بري انتيريسون معناها حاجه فريمون انتيريسون باش تجيب لك العباد مش تحطني ما نعرفش 100000 ولا 200000 نحكي اون جينيرال سا في باش فما حاجه او موان انتيريسون باش الناس تدخل اون بلوس لو سويفي ولو سيبور تاع العباد كي اورغانيز معناها فما ديريير ان ستريمينغ فما دي ادمينستراتور مش واحد برك اللي ب 50 ايكيب خاطر ما تجيش جمله خاطر سي كوميم دي جون اجيري معناها لازم تعطيهم الريغلومون لازم يتبعوا الريغلومون سي سيور باش يصير واحد يعمل فوت معناها من لي جوار لازم انت تقول له راه ما يجيش هكاك لازم تعمل هكا فهمت دونك سي اون معناها سي اون ستركتور منظمه على الاخر ما تنجمش تعمل تورنوا انا باش نعمل تورنوا والله اعمل تصير لك فوضى على الاخر معناها اون بلوس مش حاجه سهله دو جيري بوكو دو بيرسون سورتو توانسه bah oui, je crois que la carte, je crois que le temps. Oui, mais برسمي لا ولازم الاعصاب معناها وسع دير على الاخر الطفله تحكي معاهم اما كي راك انت معناها tu prends le truc dans tes mains وتعرف اش تعمل يقدروك معناها ويسالوا تيدي اما كي يلقاوك انت داخل بعض هما البيدهم ما بالهمش شيء مثال معناتها ils vont se détecter حتى بيسي وان écran بلازما كل شيء وجا العباد تتفرج في لي بارتي اما في الفينال ما عادش العباد تمشي كنا ولاد تحب تتفرج معناتها لايف شوف ايش يعمل هذاك باش بون ما الحق خاطر سي الاكاديمي جميل معناتها باين على في بالي مستانسين على بعضهم على الاخر ومستانسين على التورنوا معناها عندهم برشا بوكو تورنوا عندهم اكسبيريونس مع جمهورهم كيما نقولوا هكا نكونوا كملنا مع الروبورتاج جيمنج en Tunisie. J'espère qu'il vous a plu. Merci pour le visionnage et à très bientôt.